okei, mingi mängu , tõsine mängupaak , vennad on , mul on kivimaja . Kuskilt sisse ei saa , vennad on sisse saanud , vaata . Lõhuvad siin kirste ja minu asju . vaata , näe . ja said mulle pihta ka veel niimoodi . kuidas see võimalik on , et see sisse sai ? täitsa ulme , vennad on sees minu maja , meie majas . kas tõesti läbi akende saab sisse tulla ? kas tõesti mänguloojad on jätnud selle kuramuse süsteemi ? Morning ! no tšau ! noh , kuidas seal oaasis siis läheb ? muidu on vahva , aga tegin kivibaasi ja kõik on hästi , seda ei saa lammutada , aga mingid vennad , kaks tükki on sisse saanud , saad sa aru , minu baasi lõhuvad seal kirste . okei . kas nad saavad välja ka tulla sealt või ei saa , ma ei saa aru , kas nad on kuidagi sisse saanud . järelikult ikkagi läbi akende kuidagi saab siis sisse või ? aga pane rupud sisse endale . ei no rupud on mul katusel , aga siis rupu aktiveerib alles 2 minuti pärast , nad on muutnud , nad on päris palju muutnud siin nagu paremaks . aga nad lõhuvad mu džeste , kui palju neil need äksid kestavad siis või ? aga näed , džestid . Need lõhuvad all siis midagi , ma ei saa aru , üleval neid ei ole . ei näe . kaks kuramuse seda autot on neil all . mis autot ? Volkerit või ? kurjam küll . ma näitan sulle , panen sulle ka seda striimi ka .
me tegime uue baasi Mihkliga, me ühesõnaga, me läheme mäppis nii kaua, kui see põlema hakkab nagu. Ma lähen korra alla, ma vaatan, siin on neil kuradi need masinad, et saaks teada, kes need ründajad on. Jordan. House of Barlov. Nad ei saa välja. Ei saa või? Ei saa, jah. Kindel või? Let us leave and stop it. Võiks see Valkeri puruks tulla? Ei, ma ei saa peksta seda. Seda saab põletada ainult ära. Näe, see on haar. Ära peksti. Ei saa ka, jah. Vaata, äge baas on, vaata muidu, on ju. See tähendab seda, et siin üles nagu kuidagi sõita ei saa Volkeriga. Sellepärast nad siin... You will die there. Vaata, äkki nad surevad ära sinna baasi. Siis kui nad ära surevad, siis jääb ju asjad jäävad neil alles ju vaata sinna sisse. We have health before we die. No mingi Valkeri tuleb sealt. You build mountain chest on top and let em rot. Nüüd ma saan aru, mountain chest tuleb ka ära kaita. Nad on teinud niimoodi, et seal sees on üks kirst, on ju, mountain chest. Ja kui sa seda nagu ei toida, näe siin sees on, näed vä? Näed, jah? What the fuck are you doing, guys? How did you get inside, assholes? Mingi vend on üleval katusele, näed või? Ei ole. Rupu. Rupud. One way to find out. But if you have windows. Aknest oli sisse seal, et lasid ennast sisse sinu aknest. You can't dismantle it from outside. See tuli akent teha siis. Jah, ma ei teanud seda. Loogika ütleb, et aknast ei saa sisse, et noh, come on. Või tuleb teha akene teisele poole uksed, kui nad aknast sisse saavad, siis nad jõud akne ja ukse vahele. Ei, sa ei tule üldse akent teha. Mis akne üldse tegid? Et ma näeks välja, mis toimub. Näh, viskas mind Javelinid näidma. Jah, teid pihti ka. Rupul, mõlemal rupul on veel 8 bulletit, ma käisin vaatamas. Tule ka mängu, jumal äge on, noh. Meil Mihkliga on vaja, me hakkame kolima, ütlen, näe, torg on kõik alles. Sellel rupul on 8 kuuli, need nad on üleval käinud, siin on 4. Need mingid paugud nad on sisse saanud ikka. Aga nad ei saa välja seest vaata praegu. Kuna mul on vett seal nii palju, ma mõtlengi seda, et kas nad saavad... äkki sa tuled aitad minna? Taru, ma ehitan siia välja, ehitan ühe lisaukse, sa taru. Ja siis teeme lisaukse lahti, hakkame ja tapame nad üks saavad ära, noh, mõistad. Näe, ehitan siia lisaukse. Hopsti, on ju. Siis ehitan seinad. Kive jäi vähe. Wood. Ja siis tuled mängu või? Ei, ma ju vaatan parem, jah. Ei, ma lähme ujuma kohe. Okei. Okay. Ma lihtsalt vaatan, üks minuutu kaegu. No ei saa välja, vaat see on hea, vaat see on hea, et nad välja. Oi, no midagi ilusat. Mul on muidugi kvaliteet materjalid asjad olid seal, on hea küll, ma saan uued kogud ja midagi juhtu. Sul on kvaliteet äksi, kõige raskem on algus saada kvaliteet äksi neid, sest et enam ei saa tava materjal ei tohi sees olla. Ainult kõik peab kvaliteet olema. Ja siin on mingi
mingid questid. Vaata enne või see, et sa paid kaks kvaliteetmaterjali ja ühe tavalise on ju. Nüüd ei saa, nüüd paid kõik kvaliteet olema. Sul oli kivi vaja, mitte puidu. Kivi? Või puitu ikka oli vaja. Ma vaatan, kas palju ma praegu kivi taskus on. 13, ühe jõngsu saan veel teha. Kurra, mul on kive vaja. Ma panin oma kivi äksi ära. Näe, üks meid kirjutab sulle. You solo guy there. We come help in the police. I'm the police. Nägid ta? Jaa. Ma ei usaldaks neid politseid väga sinna, kuna tulevad pärast ja teevad sulle politseid siia kõrdi perse peale, noh. Ma saan teha, näe. Simple action, yes. Kas mul on level 17 see kätte, vä? Kuidas mul see kätte jäi? Mõelmad. Okei, no ma lähen toon kive. Need on liiga kvaliteedid siin. Tead, ma arvan, et ma teen... Aga kus sa level 40 poled? See jäi nagu alles või, levelle? Ei, no level ei kao kuhugi, kus see level ei kao. Tead, ma arvan, et ma teen selle... Ma teen sinna välja siuks asja, et ma teen... Ma panen rupud mõlemale poole. Ja siis teen ukse lahti. Vaata, siin on vahe ukse, vaata. Ja jään ise rupude taha nagu peitu. Mõistad? Ma saad pikema koridori tegema siis ju. Jaa, ma teen pikema koridori, jah. Sest see decay võtab neil aega, see võtab, ma arvan, üks mingisugune paar tundi kindlasti enne, kui sa ära decay, ma ära... Scatter saab turret, Shotgun trap, jah. Mihkel tuleb kallast tunni aja pärast mängu. Kus ta on? Mihkel läks prille, selle prilli silmarsti juurde oma tütrega ja ostavad seal prille ja mis iga. Okei. Okay. Ma ei saa nüüd sööma ka minna. Kuram hakkas põnev just. Nii, ja võtan siit ka puitu natuke. Ta mõtleb, mul oli puitu vaja, mis mul veel oli vaja? Puitu ei olnud vaja, mul on. Tahast puidust võtta. Kivil ei vaja. Kivil on teist asja. Nad ei saa ju lõhkuda tegelikult seda ka. Okei, kohe olen proovima. Aga kus su laev on? Laevad on kõik, panin ära. Ma tõin ära nüüd selle väikse ämblikuga ringi. Ainult ämblikuga ja siis ma tegin endale toboga, nii et me oleme kolm päeva, see niimoodi võtab enda sisse see mäng, et see on ulme. On hea võitlus, mäletad või? Või et aknas saab sisse, seda ma ei tea. Siis peame pärast proovima, kuidas aknas sisse saab. No mis seal on, et selle kuradi nööri saad aknast sisse, katusid sisse, tõmbad ennast üles, oleks ees. Jaa, õigus, jah. Kui sa rupu kämpi lähed. Ja teine variant, siis oleks pead panema rupud sinna sisse endale. Õige, jah. Aga noh, see rupu see sisse paneme, see on mõtetu. Saavad surmu, tulevad tagasi, pead surmu, saavad tagasi, kuulid otsas. Well, some people on Discord say that there is a way to bug inside Windows. Reason behind me not making Windows. I was thinking about that shit. Vaata, mis ta siin kirjutab. Jordan, see teine on. Aga küll vaatame, kas nad on seal sees või.
on , on , nägid jah ? tere õhtust ! tšau , tšau ! kuule , kuidas ma oma näe , üks sai surma , näed vä ? asjad tulid katusele , näed vä ? oota , oota ära , ära praegu , pärast räägime . mul on praegu rünnatakse , vaata mu striimi , mul rünnatakse , mu kämpi rünnatakse . üks on ennast ära tapnud . ta tuleb tagasi välja , ta tuleb tagasi siia , ma arvan . ma arvan ka , jah . näe , juba on siin all , näed vä ? Tuleb üles spaideriga . aga rupud on sul üleval ju . võta relv kätte . aa , ta tõi mingeid asju ja hüppas sisse ise , nägid vä ? mis mõttes ? mis mõttes , vend sõitis spaideriga poolele teele , kahju , et ma ei vaadanud siit ja hüppas sisse . hüppas vä ? jaa , ta kadus ära ju , spaider lükkus , kukkus alla , nägid ju . ta kukkus spaideriga küll jäänud alla vä ? ei , ei , ei . sa peaksid tegema niimoodi , et sa peaksid tegema sinna välja mingi väljaulatuva osa sinna alla , et ta ei saaks sealt välja tulla , välja tulla . näe , seal all on mingi vend , näed . ja , ja ta ei läinud sisse , ta väljas õues on , ma räägin , ta ei läinud sisse . aa , tahab sisse seda , näed vä ? ja , ja . vaatame , kas ta saab vä ? tuleb sinna juurde . Ja tule , ma lähen rupude juurde . ta teab , et ta saab koltki , nagu ta siia tuleb . siin on rupud ju . kurat , sa pead sinna alla panema , ühe rupu tal valmis sinna ette , ukse ette sinna ära . Mõlemad on surnud või ? teine tappis ka ennast ära , kuhu see mingi plõks oli ? pani jooks jäta , ära katust pane kohe peale . ei miks ? hüppab sisse , siis paned katuse peale . nüüd on aken kinni . aga sealt külje peale veel aken . ja , ja ma tean . kas sa sinna põrandat ei saa panna ? juurde ei saa ehitust teha . 57 , mul on kive vaja , kus need kivid siin olid , viskasin välja . 3 , no ma saan natukene , saan veel teha . Läksid minema või ? ma ei tea . kurat , ma ei näe sinna nii kaugele , saad sa aru või ? pljääd küll . selja taha vaata , midagi ei tule . aa , pead siia tegema põranda endale , lollakas . mis ma siis selle peale teen ? selle akna pead kinni panema . aknad  aga ta ei pane sinna alla , saad sa aru või ? ma pean selle ära lõhkuma . Rupu vist , nad on üleval , kuule . mine ära sealt . ei ole üleval , rupu ajaks ta maha . viskavad köisi , löövad ju , viskavad , näed , nad tulevad üles jälle . Nad on sealsamas all jälle , näed , paistab . võid sinna ukse ette alla panna , ma löön rupu . peaaegu võtsime maha , nägid vä ? ja , ja pane iili ära ennast . ma pean selle akna maha lammutama sealt ja uue akna panema sinna , vot seda pean tegema siin . jah , kas siis selleks pead sinna sisse minema siis vä ? aga sisse lähed , siis kõigepealt ehitad endale sisse rupud ja siis hakkad ehitama , ära ennem hakka ehitama . ei , sisse ma ei saa rupud panna , ruku aktiveerub alles 2 minutiga . mis siis ? Lähed sisse , ehitad kõigepealt rahulikult rupu valmis , paned talle kivid sisse ja siis hakkad alles ehitama , ennem ei hakka ehitama .
ei saa aru, siin on, mul ei ole köit, ropu tahab 15 köit saada, mängu alguses on 15 köit on no, üliraske. Siin ei ole niimoodi, et materjale on jalaga segada nagu kunagi. Me oleme soolo ikkagi. Aga ma ei saa seda... Assemble. Ei, ma ei saa, ta hüppab kohe välja. Turam on see kelle kivid otsa. Tuleb järgi sulle. Ma olen kinni see peal. Ei, bläed, no miks sa vittu ei roni kiiremini, noh? Mine üles ära. No taru, ta ei roni üles, taru, ta on nii pekine praegu oma kividega. Vidutud. Ääs, noh. Putka vahtne. Mõtlen, kui raske ma olen. 184, no, mida kas maha viskama. Mis mul on? No, mul ei ole nii palju kive vaja. Ja. Ma vaja siin ainult kaks seda junni veel ehitada. No, kõik jookseb otsa vana veel. No mida siis puud ühe? Voodi jääb puud. Mine kõnni. Nii, nüüd on olemas. Kus mu kivid on? Ma ei näe ka ainult keelid. Ma olen see rupu vain stomperisse siis. Stomperit ei tööta, see ei jääb. Oota, see ja see. Vaat need ka tulema. Nii. Ta on siin. Jura ära, hüppasin alla. Korras. Üks aken oli ainult või? Jaa. Üks oli siin, teine oli seal. Kas nad läksid? Kas nad sees või? Kas nad sees või väljas? Ja siin on ka väljas aken. Ai, uks. Ei, siin ei ole veda. Ma tean oma baasi. Ma lähen, tea mis ma teen. Ma vaatan, kas on sees, ma teen riski. No. Ma panen praegu siia, kas ma stompa, ma ei saa stomperis sessi. Näe, üks sai veel surma, näed jah? Nad hävitasid ennast ära lihtsalt. Ma jätan pooled steriilsed banditsid siia välja igaks juhuks. Ma olen vaatan. Võibolla nad andsid alla. Nii, turva uks. Ja siit on kõik ära võetud. Pei. Aken on ikka ju. Näe, tapsidki ennast ära. Ei, no aken on. Aken on ikka lahti ju. Kuhu ma siis selle panin omast arust? Mis mul puudu jääb? Voodi! Jälle! Kogu jääb voodi puudu! Kus te mu voodi olete pannud? Vood on väljas. No miks seda voodi türa kogu aeg peab puudu jääb? Iga kordi sekund jääb voodi puudu nagu vittude maana. Nüüd kui on vaja baas ära paad, siis on ka voodi puudu. Türja homo reis. Võtnud rohkem siis. Võta oma fucking voodi siit. No võta seda voodi nagu. Palju türja su seda voodi vaja on seal siis. Peki nagu. Kaks akent on lahti, jah?
kuidas ma seda akent siis, üleval oli ju veel aken õigus. Nüüd on korras. All on ka lahti. All on aken ju ikka veel. Jaa, aga siin on, kuidas, palju neid aknaid siin on siis nüüd, ma ei saa aru sellest. No palju siis valid neid sinna. Ma mõtlesin, et ma blokkisin ära selle juba selle. Aga ei blokkinud siis. Sigari rais. Türa ma on. Luudi see vend ülevalt ära vaata selle asjad. Nüüd saad pärast ja saad otsa ja need asjad ja kaovad ära. Jaa. No, vähemalt rupud kurat päässid mind ära. Nüüd on päästame baasi. Siin on siuke asi vaata, kui siia sisse paned oma asjad. Mis baasi hoidmiseks läheb vaja, siis ta ütleb. Näen praegu 10 hours left, näed. Aga mis sa panema pead siia? Näen, 420 woodi, 72 stone'i, 8 woodi, woodshafti, 355 fibrit, et oleks 24 tundi. Et selles mõttes on hästi, et need baasid ei ole igavesed nagu. Ma sain praegu nii. Nagu nii pead varsti ära kolima ju. Ja me juba võtsime, meil on uus baas olemas. Näe, selle on ka lahti lõhkunud. Ja nad seda katki ei teinud. Bljääb. Nii, kus sa tuli türastunud lõke ja ma pean nüüd panema siia sisse asju. Näe, tegid shavelini ja kõike mu kive ja asju ei olegi tuuri pannud. No ei saanud ju midagi tuuri panna, ei saanud mitte midagi tuuri panna, sa surid ära. Ja nad ei saanud välja minna. Ma ei saanud kirst ära just. Ma arvan, et neil on päris kindel plaan tagasi tulla. Sest, neil jäi ju saamata. Hea küll natuke, kuski peab nomad klott olema. Ma pean uurima, kuidas siit see välja käimine käib. Reer asjad on. Millal te ära kolite siis? Täna. Mihkel tuleb tunni aja pärast tagasi, siis hakkame kolima. No siis sa ei peagi selle jõhkrat enam ju ehitama. Jaa, aga ma tahaks need asjad siit veel kätte saada kusagi. Kus sa need asju pead, kus sa ma laeva juurde saanud või midagi? Me teeme kas või rupu tured, et seda laevaga üles. Siin on uued asjad paljud mängus, mis aitavad. Meil on tulnud mingi 2-3 palkeriga tagasi ja 10 mehega, mis teete siis. Ei, üks peab palvama liis. Okei, ma panen lihtsalt suvaliselt kirstu ära asjad ja lähen toon väljast need puud ära ja siis ma olen vähemalt need tehtud. Teise palkeri ma saatsin olulise asjadega ära. Okei, suur mängu, ma just mõtlesin stone base, vaata, keegi ei saa rünnata, kuna see on stone base ja praegu, vaata, miks ei saa seda nagu katki teha, on sellepärast, et veel hard mappe pole avatud ja ainult hard mappis saad sa ju clay'd ja neid asja, millega teha katapultena ja nagu lootuses, selle lootuses ongi nagu, aga tundub, et on. Ma ei saa aru, kuidas game developerid selliseid asju ei avasta. Ma ei tea. Aga välja nad ei saanud. Tead, miks nad välja ei saanud? Nad ei saanud välja sellepärast. Neil poolt kuskil lasta seda. Just, neil poolt sinna kuhugi lasta. Järgmise baasi ehitad ilma akendat. Jaa, mul juba. Neid vaata akend vaja teha seda. Ei vaata akna, ma teen samamoodi nagu siin, et siin ma teen ukse, teed ukse lahti, lähevad ukse kinni ja siis vaatad, mõtled. Et vaadet on selles mõttes vaja, et sa pead vaatama, kas keegi on baasist väljas või ei ole. Et selles mõttes on nagu vaadet vaja. Aga nüüd ma tean, kuidas enne kui nad ära ei paranda seda, kuidas seda teha. Take all, aga väeg on tühi. Mis asja? Light backpack.
Ah, need on need asjad, mis mina maha võtsin. Mida? Ei midagi. Miks sa kisud seda? Raagus kaaluvad ikka. Iseenesest läks pätu tegi. No hea, et niigi läks, noh. Jah. Selles mõttes, et sain õigel ajal jaole, noh. Muidu oleks nagu päris appu olnud, kui siin. Oleks hiljem. No tegetega nad oleks sees ikkagi olnud, aga lihtsalt kui oleks nagu mingi 3 tunni pärast läinud ja baas oleks ära tikeinud, siis võinud oleks eriti õnnelikud olnud. Aitäh, rupud, teie nähtavasti pääsite päris palju tänasest asjast. No rupud on ka kive sisse juurde, siis või neid rupu kive ei ole sul. Ma ei usu. Ai, üle kaal. Ma pean vaatama kahe on. Rupu kivide tegemiseks ma vaatan, mis nagu läks. Vaatama vinne täna. Aga mis ta, kuhu ta siia siis pani? Aa, mu aken on seal, ma panin liiga lähedale, saad sa aru. Jääd. Okei, nüüd ma saan aru, miks näist alumist ta rääda. Ja siin on nagu see hea vaata, et ta hoiab nagu mitme tuhande kaupane. Et see on nagu hea nagu hoidmist koht ka, nii ma saan nüüd lõpuks samal ajal tule siia sisse. Midagi näha, mis siin toimub üldse. Kuhu sa nüüd panid, viskasid maha? Nüüdki viska maha ära see jumalas ja sisse. Nii. Teen väljas veel korra ära. Võtan need asjad ja siis teen baasi korda ja siis kui Mihkel tuleb, siis teame, mida teha. Ja kahe ukse süsteem tuleb teha alakult valmis, kuidas ma selle ära unustasin. Hea, et õppetunud varem kätte said vaata, kõradi pärast, kui oleks kõradi kujutud terve baas asja teinud, et mingi 6 mees sees, siis oleks päris appu olnud. No aga mida sa siis teed, kui sul tuleb, kui sul, siis sa pärast ei saa ju baas ehitada? Mis moodi? Oota, keegi liikus see? Kus kohas? Seal otsa poole, teise poole, teise poole. Seal või? Seal poole oli liikus, seal all kuskil liikus. Kõrdi juhin sesu siin on. See on siuke asi, et siia sisse saad pakkida Volkeri ja kui sa siis selle, nii oletame, et see on see 4 alust ainult, on ja. Ja pakid siia Volkeri, siis selle Volkeri saad pakkida omakorda Volkerisse. Mm. Et see on nagu baas, sa saad oma Volkeri baasi sisse pakkida põhimõtteliselt. No. Okay. Et siin on päris palju asju, siin on questid on näiteks, näe, mul on quest. Clear 3 Medium rupukamp, saad 2250 raha, siis on erinevad questi andjad on suvalises kohas mäppis, kes ostavad või müüvad asju, isegi tablette müüvad Medium mäppidel, aga 5000 maksab üks tablett. Et saad isegi Medium, et ehk siis saad ka Medium mäppil endale tablette, kui sa ei julge hardile minna. See on nagu hea. Okay. Siin on päris palju uuendusi, et mis on nagu
Polegi veel jõudnud katsetada. Algul ei ole sul mitte midagi, nagu siis raha pole ja kõik midagi pole. No ikka nullist alustad. Kõik tõmmati ju nulli. Me alustasime täis vaipse. Praegu on 4 päeva on olnud. Ma 2 ööd olen mänginud. 1 öö mängisin kella mingi 4 ja siis 1 öö mängisin kella 6. Lihtsalt korjand, et seda baasi siin ehitada ja asja ja et oleks kindlustatud. Sest see asi, mis siin maas on, see on töötanud 100%. Sest et enam ei ole niimoodi, et sa saad ülimalt palju rupu keele. Sa saad igast rupu kämpist võib-olla ühe suurest kämpist keeli. Et sul läheb vaja kolm rupu. Miks see puu seal on liigub? Mis puu? Okei, okay, tuul. Et seda firewerk ei ole ka kerge teha. Ja ma ei ole proovinud, veel ma oleks proovinud, kui hästi see fire nagu seda puitu võtab. Ma see puit on pealt sellepärast, et see saaks Valkeri üles sõita või? Jah, ainult sellepärast. Et kui siit, kui nad Valkeriga saaks üles, siis hakkaks ju tulistama oma uksi asju ju tulega. Mm-hmm. Aga kui nad üles ei saa, siis neil on krõskanna. Välja arvatud, et nad said haknas sisse, või nad kõrdi kaval pead seuksed. Ja küll. No ja see on piisavalt kõrgel, et sinna ei lase Valkeriga välja ka, teise Valkeriga. Jah. Aga katapultiga laseb? Ja nad ei saa katapulti teha, hard mapid pole avatud veel. Ei, nüüd seda mõtlemme, aga kui avatakse, mis sa siis teed? Ei tea. Teen uue lahenduse. Ühesõnaga, mida ma olen aru saanud, see uus koht meil on, peaks olema sellise suukse kalju peal, nagu seal on, vaata, see väike kalju. Mm. Aga sinna kalju peale ei saa ehitada sellepärast, et seal ei ole muru. Noh, seda pinnast, vaata, nagu siin on see roheline on. Mm. Aga on olemas siuksed kaljuservad nagu see siin. See tegelikult ei ole. Kui me mängiksime 3 kesi, seda ei ole üldse raske kaitsta. Selles mõttes, et aga üksi on raske. No. Et siit ju Volkeriga üles ei tule ja kuna siit üles vinnavad ennast, siia saab ju panna nii palju rupuse, et hall pakkab. Ja rupud ei tulista siit alla kaugemale, sest et nad ei näe ju inimest enne, kui inimene on üleval. Mm-hmm. Et selles mõttes see on nagu hea lahendus. Kindlasti see ei ole garanteeritud lahendus, aga see on hea lahendus. Siis ole näha. Kuulat, ma selle 2 ukse süsteemi ära unustasin. Ja selle siia tuleb uks panna, saad aru või? See on see asi, millest ma ei ole teadlik. Ma panen uks ette siia. Siia ma panen, ja ma kohe panengi. Ma olen teinud oma baasi korda kõrvalt. Seda jura, mis ma siia tegin, pole ju vaja. See on materjal tagasi siit. Nii, ja siit... see oli või vaja. Siin oli... selle võtsin ära. Sest siia... Ennem oli mu siin ka ehitus, vaata siin, et ülesse saada. Aga siis ta ei läinud lõpuni välja ja siis ma sain mingi pool peenega saan siuks asja sain teha siia. Sest isegi nii imelik, kui sa ei tunda, siukses seinas sõidab ka ülesse Volker. Jah, see vaja tuleb üles. No üli sitast tuleb üles, aga nad tuleb. Ja siin päästab ainult see 3 nurk põhimõtteliselt. Kuigi tegelikult siit oleks vaga edasi ehitada. Aga me kolime siit ära. Ja juba täna. Oi, ruputad. Ma olen nii uhke teie üle ruput. Ma olen nii uhke teie üle, noh. Ja siin pole kas aken või? Ei ole, siin pole ühtegi aken. See ülemine juin, seda pole ka vaja. Miks see võist olla? Mis see ülemine juin? Ei, ma võtsin akne sealt ära, või võtan sealt akne ära, mul ei ole seda juba. Näe, siin on aken. Selle ma võtan ära. Ja nüüd mul jääb 1. Pane siia uks ja siis teegin siia, et sul on ikkagi väljas, see 3 aken siin. Ja seda aru, mul on praegu 1 woodshaft jäi puudu nagu mine välja. 1 woodshaft jääb praegu puudu. Ei ole võimalik. See on tore nalina. Anna ära oma woodshaftid siit. Kuraa. 1 woodshaft jäi puudu. Poisid, teil oli window praegu, et sisse tulla. Ukse pan siia, jah.
Aga ta ei lase panna siia. No, pane sein siia. Korras. Alla ma panen. Kas ta siia lubab mul ukse? No, nagu nii me kolime täna ära siit, aga... Kas ta siia lubaks mul ukse panna? Lubaks küll. Lubab. Paneme ära. Vaat nii tuleb ehitada, et kui siin on see, siis vaat nii paned asju sisse. Siit, ma ei teadnud, et nad siit selle kätte saavad. Aa, nad lõhkusid ära selle. Okei, asja siis selles. Ma ikkagi peab kaitsesse sisse panema igasuguks rupu ka. Jaa, see on nüüd kindel, et rupu tuleb sisse panna. Saad olla ka õhtul mängu. Neli ruput vähemalt. Tegelikult piisab paarist, aga no, jah. Kui me kolmekesi mängime, siis me muidugi nelja ruppu tegemine ei ole küsimus. Ma, kahe ruppu tegemine ma igistasin nii, et kõrdi igi oli kõrdi väljas otsa. No ma ju ei näe, kui palju sa ravid. Ja saabus pimeus. God damn it, man. Vaata, kivi baas ju. Siit ei pääse ju valgus sisse. Mis on ka loogiline. Noh, korras. Pain ise ennast tukku. See oli praegu, see oli mulle karistus, ma arvan. Pain ise ennast tukku. Vaatame nüüd siis palju nad siin asju on ära võtnud või mis nad on. Nagu mul palju õnneks ei olnud, sest ma pole jõudnud veel siia teha. Ma oleks saanud sisse spawnida. Kuidas nad selle, siis seda ei saa ära lõhkuda järelikult. Või nad ei tulnud selle peale, et seda lõhkuda. Saab ikka. Aga miks nad ei ole ära lõhkunud seda? Ma ei saa. Turul on mõistlikud hinnad praegu, ei ole veel hulluks läinud hinnad, mis on hea. E-Force eile rääkis meiga pikalt juttu siin. Mäletad ikka veel E-Force? Jah, mis ta rääkis? Uulis, ta tuleb, sünnib tütar nüüd. Mul ka. Jaa, jaa. Oota, millal nüüd detsembris on sulle? Mhm. Yes. Mhm. Oota, kuidas nüüd asjad siit minema viitamalt peaks teada? Jaa. Pakite kõik kokku nagu lammutad ära või? Ma teen puubaasi ja pakin kokku. Noh, Terelli. Mul on üks üllatus sulle. Ole. Sul kukus maha üllatus kõik. Joh, ei nii. No mis see on? Need on magusad Lotte kommid. Magusad Lotte kommid või? Sa võid võtta. Võin või? Mis värvi ma võin võtta?
sa võid igast tollini võtta. Igast tollini võtta või? Okei, ma proovin seda punast. See on loosa. On küll maitseb ju. Kõik on ühe maitsega. Kõik on ühe maitsega või? See on küll pettumus ju. Ma mõtlesin, et ma küsin, mis värv sulle kõige rohkem maitseb, aga kõik ühe maitsega on. See on jama värk. Mulle meeldib punane ja loosa ja oranž ja kõik värvid. Aga must, must mulle ka vahest meeldib. Vahel, sul on musta värvi kommi on sul kohe või? Ei, lilla on mul praegu suus. Aha, okei. Okay. Selge. Ma võtan nüüd kolase. Ma võtan kolase. Näevis päevi. Annada mul naha ära raisand ühe medium sesti teinud siia. Level 17. Aa, nüüd ma tean, mis sa tahtis teha. Noheline! Noheline? No näed. Ma arvan, et tahtsid sellega üles sõita, selle aparaadiga ja kähku tšesti siin nii-öelda aparaati panna. Võta see kollane. No, anna siia. Võta on nootsa. On jah. Küsi veel. Oota, ma tulen alla sööma kohe, tead jah, meil on toit valmis, kas sa tead seda, oled sa? Jah, ma sõin. Sõid või? Päriselt sõid ka või? Jah. Aga kui sa tahad neid komme juurde? Ma tahaks nüüd süüa, aga muidu on maitsvad kommid küll, jah. Sulle anda plaavi. See on küll hea, jah. Oota, ma tulen ka kohe alla, lähme alla siis sööma. Jah, ja mängima. Mängima ka või? Jah. Mis mängu sa mängida tahad? Pelat. Mis asi see on? Pelat on mulle mängu. Ei teagi. Kiisu ka? Ja ema. Okei. Okay. See on pele. Okei, okay, seda ma ei tea. Ma jään uksa ala. Jah. Midagi vaks. Oot, siuke spetsialist käis külas. See on tagasi jälle, jah? Täna tuli, ei tea kauaks, aga tuli täna, jah. Nii. Aga väga hea, ma lähen nüüd käin söömas ära, öösõnaga äge video sai. Saan selle üles laadida, kuradi actionit oli nii, et kuradi... Et oli kohe, no. Näin jah. Ja mis te arvate? Eks ju on ju. Jäätsime sisse või? Ma jäätsime sisse.